Alor, bonsoir, koman i lé ? Ou lé bien ? Bien, oui. Alor, lé parti pou in nouvo lémision, konm dabitid. Oui, oui, konm dabitid. Manzé Kréol, spésial résho aswar. Oui, oui. Ah, bin, sinon sa, ou lé bien ? Eh bien. Ah, la pas in bon ti semèn ? Oui, oui. Ah, bin, lé bien. É ou la vi out vidéo pork hariko vèr ? Oui, ma vi, ma vi. Ah, bin, lé bien, sa, hein ? Oui, oui. Sa va vit osi, hein ? Ah, oui. Ah, bin, néna ankor bonpé kari osi pou arivé dèrièr. Oui, bien sir. Bin, sa mèm. Bin la, aswar nou lé avèk Irène Tanja. Oui, Irène Tanja. Irène Tanja, ke i ékout Réunion 974 Musique, azot dédikas toultan. Oui. Anvoy in ti mésaz toultan. Ah, bin, lé bien. É ou la vi lo nouvo lémision, la mizik, Lé Gadianm ? Oui, ma la ékouté. Ah, la zourné. Ah, bin, lé bien, sa. Oui, bin oui, i fé in ti pé la zourné, oui, in ti pé lo soir, istoir d'anim in ti pé. Oui, sé sa. Bin, é alor, aswar, sé koi néna in ti pé la ? Aswar, pork soja. Pork soja, sa ? Oui. Ah, ou i fé la ? Ah non, amoin non. Ah, la, aswar ou lé an tan invité ? Ah, mi invité, moin. Ah, bin, lé bon, lé bon osi, tanzantan. Ah oui, tanzantan, èt invité. Ah oui, lé bien. Oui, lé bien, hein. Ah, bin, lé bon. É la, aswar, mi voi ou la pa ni tousèl. Non. Parske nou na dé zinvité aswar. Nou na dé zinvité, oui. Ah, mi voi, nou na prèsk, nou va dir lékip Manzé Kréol, konté lé la, hein. Oui. Hein, bin, tout lékip lé la aswar. Donk, nou va alé fé voir banna in ti pé, nou va alé koz in ti pé avèk banna, alor. Ah oui, oui, lé bon. Lé bon, bin, de tout fason, ou rès la mèm. Oui, mi rès la mèm. Ah, bin, lé bon. Ah oui. Bin, alé, mi sa voir banna, alor. Oui, lé bon. Alé, nou artrouv. Alé, nou artrouv. Alé. Alor, bonsoir. Bonsoir. Ou lé bien ? Oui, ah, ou lé bien. Oui, alor, sinon, ou lé la pou lémision aswar ? Oui, ah, ma invité. Ah, bin, lé bien. Bin, osi lékip Manzé Kréol. Oui. Ah, bin, lé bon. Bin, la, nou néna kisa avèk nou aswar ? Ah, moin sé Raïssa. Ah, ou Raïssa. Ah, oui. Bin, lé bien. É donk, bin, zistoman, bin, ah, ou mèm la trouv lo non la mizik Lé Gadianm, oui, pou lo nouvo lémision, oui, de 11 èr midi 15. Oui. Donk, bin, lé super, sa, té ? Oui, ma ékouté é mi trouv lé super. Lé super, i ramèn in ti pé, hein ? Oui, mèm la zourné, ou koné, ou néna in ékout kanmèm. Voilà, voilà, voilà. Bin, lé super, sa. É donk, la, aswar, ah, osi, lé la pou lo pork soja. Voilà, sé sa. Dakor. Donk, pa ou i fé, alor ? Non. Ah, aswar, ou lé an tan invité. Invité, oui. Ah, lé pa mové, non ? Ah oui, lé gayar osi, défoi. Ah, bin oui, lé bien gayar. É ah, ou, konmsa, ou fé in ti kari pou nou ? Dan lo moi. Dan lo moi. Bin, lé bon, bin, omoin, li réponn, hein. Dan lo moi. Donk, nou va voir kèl dat, alor. Kèl zour, oui, nou va kalé. Bin, lé bon. Bin, mi voi ou lé pa tousèl osi. Non. Néna inn, mi prézant pi ali parske banna i koné ali bien. Tout domoun i koné ali. Ah oui, tout i koné ali bien. Donk, mi sa voir ali in ti kou parske sé li i prétan ali kuiziné aswar. Kuizine aswar, ali. Bin, lé bon, mi artrouv dan in instan. Lé bon. Lé bon, alé. Opé, opé, koman i lé ? Bin, lé la, lé la, trankil. Bin, ou Jordan, hein, nou di touzour. Jordan, oui. Nou di touzour, malgré banna i koné. Koné. Alor, sinon, ou lé bien ? Lé la. Pa gingn tro lanboutéyaz pou ariv la. Non, pa gingn, roul trankil la. Roul trankil. Bin. Alor, sinon, sa la pas in bon semèn ? Oui, bon ti semèn, trankil, mèm si i fé sho. Ah, bin, lé bon, la, zordi, néna in ti pé la pli, mé i déranz pa nou. Non, i déranz pa nou, nou lé kouvèr. Bin, lé kouvèr. Donk, aswar, aou lé kuizinié, alor ? Bin, mi kuizinié. Donk, sé out tour aswar dan lémision Manzé Kréol. Bin. Spésial résho. Ah, bin la, kosa néna pou nou aswar ? Aswar, néna in ti pork soja. In ti pork ? Bin, in ti pork, hein. Bon, bin, mé kan zot va voir, zot va voir sé in ti pork, koi. Ah, moin de la, mi voi pa li ti, moin, la. Ouais, lé gro, la. Ah. Bin, atann, nou mont sa banna. Bin, gèt ali, koi. Atann, nou mont banna. Ah la, lo ti pork ke Jordan i parl anou, hein, gèt sa. Oté, oté, oté. Donk, pork soja aswar la, alor. Bin. Donk la, ou sa travay ali, la, mi voi lo soja lé ladan, la, dan lo pasoir. Ah, bin, lé super, lé super, lé super. Ah oui. Donk la, ah oui, sa travay sa, la, alor. Bin, sa travay ali. Oui. Bin. Donk la, kosa sa komans la ? Sa komans par la viann avan. La viann, ou koup ali tout ? Bin, mi koup ali, apré, mi mèt in pé siav dedan. Oui. Bin, lé bon, bin, nou voi sa tout suit, alor. Lé bon. Lé bon ? Alé. Ah, Jordan, bin la, ou fine komansé èk lo viann, la. Bin, fini. Hein. Bin, la. Lé pa tro dir, li. Non, pa tro dir, tann. Lé pa tro dir, hein. Bin, sa lé fré, sa, la. Ou koné, viann sharkitri, lé tann, hein, lé viann fré, hein. Ah, lé bien, lé bien, lé bien. La, ma komans par anlèv lo gro zo dedan avan. Oui. Bin, lo gro zo, apré, mi anlèv la viann dési. Oui, oui. Donk la, talèr, marmit sa shanté la, alor. Ah oui, talèr, li sa shanté, la. Sa shanté, hein. Bin, lo koboné, pou li, hein. Lo koboné, hein. Bin. Ah bin, super, mé lo viann, an tou ka, lé zoli, hein. Ah oui, bien zoli, sa. Ah, lé zoli, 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 hein. É la, ou koné, hein, ti nouvo lémision Manzé Kréol, lo spésial résho, lé top, hein. Ah oui, top mèm. In ti pork soja aswar la, alor. Bin. Ah, bin, lé bèl. Kan la di sé pa in ti, sé in gro. Ah oui, i voi ali, hein. In bon bout la viann pork, sa, oui. Bin. Ah, bin, aswar, na dé zinvité. Aswar, na dé zinvité. Bin, na dé zinvité aswar, moin, la. Ah, bin, lé bon, lé bon, lé bon. Bin, na fine kozé. Na fine kozé ? Bin, i mank ankor, na oir talèr. Talèr, na oir. Néna, i ariv, fé mézir. Fé mézir va arivé. Bin, lé bon, na oir, zèt. Bin. Lé bon, lé bon. Ah. Donk la, ou koup ali koman tout la, alor ? Bin, mi anlèv la po dsi. Oui. Dakor. É apré, ou koup ali par bout tout, alor ? Bin, apré, mi koup ali fin. Oui. Kom sé in ti soté, ouais. Oui, oui, oui. Fo pa la viann lé tro gro. Oui, oui, oui. Bin, lé bon, bin, mi arvien oir talèr. Lé bon, mi arvien talèr, lé bon. Alé. Alé. Alor, koman i lé aswar ? Lé la, kom in zour plivié. Ah, bin oui, ou na rézon, parske, ouais, oui, la pli la rokomans in ti pé, mé la pa tro déranz anou, hein. Ah, dopi anba, la pli, hein. Ah oui, mé la, lé bon, la kalmé, parske li té koné, aswar, nou navé lémision, koi. Exactement. Donk voilà, bin sinon, lé bien ? Ah, lé la, ah, osi, lékipaz Manzé Kréol spésial résho. Oui, hein, Réunion 974 Musique. Bin, ah, osi, défoi, ou lé téknisien osi, hein. Défoi. Fo pa oublié dir, ah, ou lé téknisien osi. Donk la, é, bin, Viviane, bin, koman i lé sinon ? Lé la, zordi, bin, voilà. Ou la vi, la, ou la vi, hein, kuizinié laba, lé a fon, li la, lé a fon. Lé a fon. É la, mi voi ou la amenn in ti zafèr pou nou. Hein, la, ou la amenn in ti rougay mang, la, aswar, néna in rougay mang pou nou, la, alor. Aswar, néna in rougay mang. Dakor. Ah, bin, lé bon. Ouais. Donk, avèk lo pork soja, aswar. Sa mèm. Ah, bin, lé top, sa. É sa i marsh bien ansanm. Ah oui, bin, mi voi ali, la, mi voi, mi voi. Donk, sé ou sa prépar sa, la, alor ? Mi éséy. Ou éséy. Bin, mi voi ou la. Donk, la, sé ou i prépar ali. Bin, mi lès aou prépar ali. Lé bon. Mi rotrouv aou talèr. Lé bon, mi sava in ti kou lo kuizinié laba. Ok. Lé bon. Alé. Alé, ou la vi, la, lékipaz lé o konplé aswar. O konplé. Ah, bin, lé bien, parske pou sèt ané, sé promié foi. O konplé, o také. Ah, bin, lé bèl. Nou artrouv dan in instan. Lé bon, dan in instan. Alé. Alor, Jordan, pi di in pé la, mi vien oir ou la. Bin, lé la. Alor, koman la fine arivé la ? Ah, bin, la bien koupé ou la fine, la mi voi dan lo marmit laba, la fine bien avansé, la, la viann la shanzé, épi kom talèr la, hein. Ah, fine shanzé la. Ah, bin. Sa i fé in gro morso. Bin, gro morso. Bin la, kom ou voi, fine ariv an stèk, hein. É bin, la, lé an stèk. Bin. Donk la, ou ashèv koup tout, ou la, alor. Bin, mi koup tout. É apré, kosa sa fé ? Bin, apré, mi sa masèr ali. Ah, ah. É la, mi voi lo soja la andan la mèm, ali, koi i atann, ya ? Bin la, li atann su la fin, kan fini. Li atann la fin. Mèt ali dedan. Dakor, dakor. Bin. Ah, bin, lé bon. Donk la, bin, mi lès aou osi, mi sa oir in ti pé lékip laba. Mé bon, de tout fason, kan marmit va komansé, avan i shant, non, avan i shant. Avan i shant, Maniwa, ouais, lé bon, bien, oh. Bin, lé bon. Alé. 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 Alor, Jordan, kosa i di in pé la, sa la fine arivé. Fine arivé la. Ah, bin la, ou la fini prèsk, bin, la fine ashé. Fine ashé, la, lay, ou la fine mèt dési, lay, voilà. Bin. É donk la, kosa sa fé ou la, astèr ? Sa asézone ali. La, ou asézone ali ? Bin. Ah, bin, lé bon. La, ou mèt out siav tout. Siav dedan. Donk sa, sé pou lo pork soja, la, hein ? Bin. Oui, dakor. Donk la, sèt i vé fé lo pork soja la, i fo li fé kom la ou lé antrin fé, alor. Oui. Dakor, dakor. Donk la, ou la mèt lay, lo siav. Konmsa, mèt in ti pé sos d'uit dedan, pa in ta. Ouais. É la, ou masèr ali, é apré, ou lès ali repozé tout, ou la, alor ? Repozé in ti linstan, apré, mi fé shant le marmit apré. Oui. Ah, bin, lé bon. Bin, nou, nou yèm kan i ariv la, nou. Ah oui, kan i shant lé méyèr. Kan marmit i shant, hein, bin, sé la lé méyèr, hein. Ah oui. Ah, lé cool. Alor, donk la, mi voi la, ladan, néna out lay. Lay. Isi, tomat, la pa bezoin, pa bezoin. La, soja. Soja par isi. Bin. É la, ou néna la viann. Oui. Dan le por, la, mi tourn ali. Dakor. La, ou tourn tout, mélanz, masèr ali. Dakor, dakor. É donk, ou la vi, hein, lékip Manzé Kréol, le konplé, lé la, le konplé aswar, hein. Ah, bin, lé bien, hein. Bin. Ah, super, sa. Dakor. Donk la, astèr, lé bon, la ? Oui. La, lé bon. Donk la, sé koi ou sa fé, astèr ? Bin la, mi lès ali maséré. Oui. Bin. É la, ou lès ali maséré, apré, talèr, ou komans ali, alor ? Bin, talèr, mi komans ali apré. Dakor. Bin, lé bon, bin, mi sa voir in ti kou le viann, koman i lé. É apré, nou artrouv talèr kan ou sa mèt ali o fé, alor. Ouais, lé bon, pa de sousi. Lé bon, alé. Alor, koman i lé aswar ? Lé la. Lé bien. Oui. Ah, osi, lékipaz Manzé Kréol. Bin. Ah, osi, lé la aswar avèk nou dan lémision Manzé Kréol. Oui. É aswar, ou la vi kosa néna la ? Oui, ma vi. Aswar, néna in ti por soja. Oui. Bin, aou sa, aou kan sa, i pas in ti kou dedan, fé in ti kari ? Bientôt. Bientôt ? Ah, bin, lé bon. De tout fason, ou rès touzour avèk nou aswar la. Oui, touzour. Ah, bin, lé bon, lé bon, lé bon. Donk, nou artrouv aou talèr, alor ? Oui, talèr. Lé bon. Lé bon. Alé. Alé. Alor, Vigen, la mi voi ou lé an plin aksion, la. Oui. Ah, le ti rougay mang pou préparé, la. Na lo a la boush. Ah, bin, la, sa, aswar, sa sera avèk le por soja, la. Kan mèm. Ah, bin, lé bon, lé bon, lé bon. Kan mèm. Donk, la mi voi ou lé bien an aksion. La, ou miks ali ankor, la, alor ? Miks ali ankor in pé. Dakor. Ah, pou ou, lé pa asé sifizan. Ba. Dakor, dakor. Ah, bin, lé bon. Koman ou trouv ali la ? Lé in ti pé antié, antié, mé nou repas ali ankor in kou. Ah, nou repas ali ankor in ti pé. Ba. Ah, bin, lé bon. É la, ou fé sa avèk piman ou san piman, la ? Ba, mi fé in ti pé san piman, in ti pé avèk piman. Dakor, dakor, dakor. Ah, ou manz in ta piman, i resanm ? Pa bokou. Pa bokou, 10 dégré. 10 dégré. Ah, bin, lé bon. Ba. Bin, lé bon, bin, Vigen, mi lès aou. Lé bon. Nou artrouv talèr. Nou artrouv talèr. Lé bon, alor. Lé bon. Alé. Alé. Alor, bonsoir, koman i lé ? Bonsoir, lé la, ou mèm ? Lé la, lé la. Donk, ah, osi, aswar, ou lé avèk nou dan lémision Manzé Kréol. Oui. Alor, ou rapèl kan ou la fé poi boukané péi ? Oui. Ah, bin, té pa mal, hein, té bon, li, hein ? Oui, té super. Ou la vi koman la gingn bonpé de vu, dé j'aime osi, oui, demoun la bien gardé, hein. Oui, komantèr osi, ma vi. Voilà, té pa mové. Oui. Bin, donk, sinon, ou lé bien, sinon ? Oui, sa va, trankil. Ah, bin, lé bon. Donk la, aswar, ou la vi ke néna kom kari aswar la ? Oui, bin la, moin lé présé, moin. Ah, ou la vi, aswar, néna por soja ? Oui. Ah, bin la, i sa bien dégisté aswar. Oui, bin sa, sé in trik i trouv pi tro non pli. Oui, voilà, i trouv pi tro. Donk la, aswar, nou di nou va fé ali é nou va voir koman i lé dan lémision. Oui. É la, lé bien parske tout lékipaz lé la aswar. Bin, sé sa lésansièl. Bin, lé bien, va. Oui. É parske pa toultan nou tout nou gingn rotrouvé. Oui. Donk la, aswar, nou tout lé la, donk lé super. Oui, bin, apré, avèk la rout boushé, tousa la, bin, pa tout i gingn. Voilà, voilà. Épi le tan, bin, avèk mové tan osi. Ah oui. Voilà. Bin, donk, sinon sa, bin, ou la vi osi le nouvo lémision, la, hein, radio, la mizik Lé Gadianm, ou la vi ? Oui. Ah, koman ou trouv sa ? Ah bin, lé super, franshman. Nou vien de mèt an plas, hein. Oui, bin, donk, nou di, nou va tèsté, nou va voir, nou mèt in ti émision la zourné, nou va voir koman i lé. Donk, aou mèm, koman ou trouv sinon ? Bin, mi trouv lé super. Ou la fini ékouté, sinon ? Oui. Ah. I pas vit osi. Oui, bin oui, parske nou mèt pa tro lontan, ou konpran ? Oui. Donk, voilà, donk sinon sa, nou éséy évolié. Mé néna ankor plin de shoz a vnir, mé ti pé, ti pé, lidé lé déza la, mé nou fé pa tout de suit, hein. Bin, mi an dout pa. Bin, lidé lé la, nou fé pa tout de suit, mé sinon, fé mezir, ou va voir, li sera la é lévolision va arivé. Donk, bin voilà, bin sinon, ou néna in ti mésaz a fé pasé ? Bin, gro bizou a tout le moun, sak i rokoné amoin, oui, aux abonnés, oui, é à mon chéri Jordan, é à l'animateur Yohan Ségatier. Oui. É bin, abone azot, mèt j'aime. É oubli pa partazé. Bin, lé bon, bin, mèrsi, nou artrouv. Bin, lé bon. Talèr. Talèr. Lé bon, alé. Alé. Ah. Bonsoir azot tout, koman i lé ? Zot lé bien ? Mi èspèr zot lé bien, hein, sur Réunion 974 Musique. Aswar nou lé dan lémisyon Manzé Kréol spésial résho. Bin la, nou néna in nouvèl émisyon. Aswar sé pork soja. Zot la vi, nou lé avèk tout lékip. Bin, aswar lé Gadianm, hein, kom lémisyon radio, zot la vi la zourné, 11 èr ziska midi 15, i apèl la mizik lé Gadianm. Bon, bin, èksplik anou in ti kou la, koman le non Yohan Segatier la arivé ? Bin, le non Yohan Segatier la, sa lé sinp, parske an fin de kont, mi fé la mizik, mi fé la batri, é toultan si la batri la, bin, mi èm bien tap séga, voi. É donk, sé la ke la batiz amoin Yohan Segatier. Mé atansyon, Yohan Segatier, Segatier, sé pa mon fami, sé pa non de fami, hein. Sé in ti surnom, mé sé pa mon non de fami. Sé in ti surnom konmsa. Donk, moin la gard ali pou fé lanimatèr, pou fé la mizik. Bin, banna i apèl amoin Yohan Segatier, voilà koman i devien. Yohan Segatier, é la, bin, sur Yohan Segatier, la, de tout fason, dèrnié foi nou la vi, ou lavé mèt in ti vidéo, ou la zoué laba shé Kanal Austral. Voilà, la, ou té an tan ke batèr, voilà, sé pou sa. Donk, sé pou sa, moin la mèt le vidéo, koman zot i voi vréman ousa i vien le non Yohan Segatier, sé par rapor kom mi fé la batri. Épi, mi èm bien séga, ouais, zot la di konprann dan bann émisyon radio ke mi fé, néna la plipar de tan sé séga dedan, é séga lontan, hein. Donk voilà. Voilà, é du kou, bin, zot i koné mintnan ousa i sort le non Yohan Segatier. Bon, bin la mintnan, mi sava si in ti sizé, mi sa domann aou, oui, koman lémisyon radio la la arivé, Réunion 974 Musique. Té, bin, lémisyon radio Réunion 974 Musique, sa i dat pa de 2023, sa dopi 2012, 2013, bin, moin té déza animatèr amatèr, solman, atansyon, pa profésyonèl, amatèr, sur in radio té apèl Radio Métis, té bann gars La Rényon la parti an métropol, é banna la rouv zot gran radio an Frans. É apré, bin, moin la kontakt azot, zot la di amoin, bin, lé bon, vien animatèr an tan ke zot. Dopi La Rényon é la métropol, moin la gingn fé in difizyon é moin la gingn animé avèk zot dopi La Rényon. É moin lavé mon lémisyon tou lé mardi soir, zistoman. Moin lavé trouv in non, moin lavé fé. É apré, bin, moin la émé, sété mon promié foi, moin la émé. Donk la, apré, moin la arété. An 2014, moin la rofé in not radio, té apèl Tevlav Radio, é moin té pa mal suivi, té sur Facebook a lépok. É apré, bin, moin la arété parske o nivo matérièl, té pa tro sa, moin la arété. É la, moin la rovni an 2023. 2023, la, la shèn Réunion 974 Musique, sé la moin la rovni, mi di, té, mi sa pa larg sa konmsa, bin, moin la vni, moin la fé mon afèr ziska lèr, é moin lé bien kontan. É la, la shèn Réunion 974 Musique la, oui, bin la, mi oi ke i avans, lé zaboné i ogmant, i ogmant, hein ? Oui, bin, i ogmant, i ogmant, bin, fur é a mezir, épi tou lé zour nou trouv lidé, é néna ankor in ti nouvo lémisyon i ariv bientô. Néna ankor plin de projé i ariv, donk, mi sa pa di tout, néna ankor plin de projé i ariv, donk a fur é a mezir, koné, défoi le soir, touzour di aou, le soir i port konsèy. Donk le soir, bin, mi réfléshi koman mi pé fé sa, mi pé fé si, mi pé fé sa. Donk, bin, sé konmsa mi travay, an fin de kont, é tousala, sé moin i fé. É apré, moin néna lékip dèrièr osi, ke mi parl avèk zot, tousa. É apré osi, moin la vi la, kan ou fé lémisyon, ou mèt azot dédikas. Azot dédikas, oui, sa osi, sa moin la kréé, azot dédikas, sé, poukoi azot dédikas, mi vé dir aou, sé pa moin i inpoz azot a ékout dé mizik, sé zot, azot dédikas, sé zot i fé zot prop dédikas, zot prop programasyon sur Réunion 974 Musique. É sé pou sa ke mi mèt touzour dé mizik par pèrsone, sé zot i shoizi zot programasyon sur Réunion 974 Musique. Sé istoir de fèr partisipé a tou lé jan ki ékout, zot i vien, zot i ékout la mizik é zot i partisip osi, ouais, sé pa moin ki fé tout, lé zoditèr osi i partisip dedan. Sé pou sa i apèl azot dédikas. É la, azot dédikas la, Réunion 974 Musique la. Oui. Bin, mi voi ke lé ékouté de partou, hein. Oui, nou lé ékouté partou, bin, lé bien, é mi èspèr ke va propazé ankor, mi èspèr ke va alé ankor pli loin, parske sé le but, hein, sé le but. Épi, kom mi di, hein, moin, mi fé la radio, mi fé le web radio, sé Sé pa de radio koméla, sé, mi rès toujour radio d'avan, lontan, lontan, kan mi parl lontan, nou va dir dan lé 1993, 1994, kan moin té ankor marmay, moin té ékout la radio, é lé zanimatèr, bin, té fé konm koméla mi fé, ma ropran in ti pé si zot, si ou vé bien. Donk, moin la gard se mèm lanbians, se mèm zistoir, é ma fé konmsa, é moin té yèm bien. Donk, apré, moin, sé pa in zénérasion de koméla, mé sé in zénérasion d'avan osi. Donk, sé pou sa ke moin la rès dan se sistèm, konm zot i antann, ke mi fé la radio, lanimasion, an fin de kont. Oui, oui. É osi, moin la vi ke i fé pa tro lontan la, ke ou la romèt in nouvo lémision, mé sa, sé lémision lé zané 90. É avèk lanimatèr Mathias, bien sir. Oui, bin, lanimatèr Mathias, Souvenir zané 90, oui, bin la, se tan-si, nou la mèt sa in ti pé an poz, parske li osi, li lé ankor étidian, donk li na bonpé de shoz a fèr, donk la, moin la mèt ali in ti pé an poz. É donk, moin la ranplas sa par in nouvo lémision, La Mizik Lé Gadianm. D'ayèr, mi romèrsi Raïssa d'avoir, èl la trouv le non. Mi donn toujour in moun in ti tash a fèr, in, parske mi fera pa tout moin tousèl. É donk, sé Raïssa ma di aèl, ékout, trouv in non pou lémision, le nouvo lémision mi vé mèt an plas. Bin, èl la di amoin, voilà, li apèl konmsa. Ma di, bin, lé bon, bin, nou va parti su sèt baz-la. É donk, sé de 11 èr a midi 15, lindi, mèrkredi, jédi, vandredi matin, 11 èr, midi 15, dan La Mizik Lé Gadianm. É bon, voilà, Réunion 7-4 Musique. Oui. Ou sinon, sa, ou na in ti mésaz pou fé pasé banna, tout sak i ékout aou la ? Bin, tout sak i ékout, mèrsi azot, super, moin lé trè kontan parske moin té pans pa nou noré avoir plin d'évolision konmsa su Réunion 974 Musique. Moin lé trè kontan, mèrsi zot tout. É sirtou, propazé, abone azot é mèt in j'aime. É sirtou, propaz ali, propaz ali é rès konékté parske na ankor bokou, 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 bokou d'évolision pou arivé. É moin lé trè kontan, mèrsi azot, é sé gras azot ke la shèn Réunion 974 Musique i avans a gran pa, mi répèt azot toultan, sé gras azot, mèrsi ankor, é rès a lékout. Bon, bin, voilà, bin, mintnan, li la fine fé son ti remèrsiman, li la fine fé son ti lintrodiksion, ésplik in ti pé. Oui. Bon, bin, du kou, bin, nou pas azot in ti bonsoir, bin, nou rotrouv azot proshèn foi. Proshèn foi pou in not ti lémision, in. Mé bon, é la, lémision Manzé Kréol, mi rovien la-dsi, bin, lémision Manzé Kréol, bin, sa i dat pa d'ozordi. La, soir, zistoman, moin lé avèk Irène Tanja. Alor, bonsoir, ou lé bien ? Bonsoir, lé bien, mèrsi. Oui, moin lé avèk Irène Tanja aswar. Bin, èl, zot i koné, in, èl i ékout bokou Réunion 974 Musique. A shak foi èl lé la, èl i domann dédikas, tousa. Bin, sé èl, Irène Tanja. Défoi, zot i voi ke le non dési laba. Bin, la, soi zot i voi èl, sé èl, Irène Tanja. Bin, donk la, èl, poukoi aswar moin la désid de fé in ti vidéo avèk èl, parske èl, sé in témoin ke èl lé la, èl i pé dir azot la vérité osi. Bin, Manzé Kréol, spésial résho, le Manzé Kréol, la, lémision la, sa i dat dopi lontan, lontan, lontan. Mé té apèl pa konmsa, biensir. Té apèl Rosèt Manzé Kréol é nou té su Facebook. É, bin, Irène Tanja, té èl la promièr pèrsone ke moin lavé komansé lémision, té an 2013, 2012, 2012, in. 2012, nou lavé komansé. É a lépok, té o fé d'boi. Oui, oui, o fé d'boi. Té fé d'boi, toultan, èl té atann amoin arivé pou komansé. É a lépok, nou té film avèk in téléfone. In téléfone. Rapèl ? Oui. É donk, bin la, nou néna in ti zafèr pou poz azot. É lémision Manzé Kréol aktièlman, bin, sa i dat pa zordi, parske sa, sété in lidé dan ma tèt dopi trè, trè lontan, trè lontan, se lidé fé in ti lémision konmsa. É la, moin lé kontan parske moin la gingn lansé, moin la gingn dékolé, konm i di. Bin, Irène Tanja, té èl, té le promié pèrsone ke moin lavé komansé avèk, té apèl Rosèt Manzé Kréol a lépok. Oui, oui, rapèl ? Rosèt Manzé. Ou té fé bokou de manzé o fé d'boi. Voilà, bokou, ou té fé sivé kanar, oui, sivé kanar, sivé zourit, oui, plin kari fé d'boi, in, tradisionèl, ou té fé. Oui. É la, de tout fason, la, ou koné kosa nou va fé, ou la ? Nou va, banna i antann, i voi anou. Bin la, nou va mont azot in ti lékstré. Oui, oui, oui. Nou néna in ti lékstré, mé gard pa tro lo kalité zimaz, parske i dat, i dat, oui, oui, i dat, in. I dat. I dat, é i dat, épi, mi vé dir, oh, lo kalité zimaz lé pa tro sa, donk, mèt linèt pou pa fé mal zot zié. Parske Bon, bin, mèt linèt pou pa fé mal zot zié, parske zot va voir, in, sa sé in ti prèv pou mont azot, parske défoi, demoun i pé dir ke, ah, bin, rienk la, le Manzé Kréol i lèv. Non, lémision, oui, i lèv la, mé lidé té dan ma tèt dopi lontan. Donk la, gard sa, nou va mont azot in ti lékstré amoin avèk Irène Tanja. Nou té dan la kuizine de boi a lépok. La, lété lané 2012, in. Oui. Donk, èl té antrin fé in sivé kanar. Donk, rogard sa, zot va voir. Lé bon, nou sava rogard sa, in. Oui, oui, lé bon, alé, lé bon. Mi lès azot le tan gardé é nou rovien. Alé. Alor, bonjour azot tout. Zordi, nou la mont in ti kou dan lé O, la Fréshèr lé O, in ti kartié apèl Tévlav. É nou, nou gard la tradision d'in tan avan, d'in tan ti kuizine de boi avèk in ti tan brouyar, la pli, sa mèm, mèm, i fo rès koté le fé. É tradision La Rényon, fé de boi. Zordi, nou lé o Tévlav, shé Madam Trulès Irène, é li sa prézant anou koman li fé son ti sivé kanar. Sivé kanar, mé kanar, atansion, pa konzélé. Kanar bio, la kour. Alor, zordi, nou lé avèk Madam Trulès Irène. Alor, bonjour Madam Trulès. Bonjour. Koman i lé ? É la, bien. Oui, bien. Oui. Alor, zordi, mèrsi d'avoir akèy anou shé ou. La, ou prézant anou in bon ti kari an se dimansh fèt dé pèr. In bon ti kari. Sivé kanar. Sivé kanar. É sa, sé kanar, konm moin la di, ma pa tronpé. Kanar la kour. Kanar la kour. Alor, kosa ou lé antrin fé dan se marmit la ? La, moin lé antrin fé rouzi le kanar. Oui. Parske si ou fé in sivé kanar, kanar lé blan, lé pa gayar. Oui. É ou fé rouzi le kanar, é apré, kan ou fine bien rouzi, ou mèt tout zépis, lay, non, zoignon, lay, dakor, tomat, safran, kat zépis, le tin. Apré, kan li fine bien rousi, ou vid out vin. Apré, ou lès ali rédui. Apré, ou gout si la sé sèl. É la, kan ou fé in ti kari konmsa, omoin kèl èr i fo lévé ? Apré, i dépan pou lé pèrsone, konbien pèrsone ou lé, non ? Oui. É a kèl èr omoin i fo lévé ? Ma lèv 8 èr, apré. 8 èr. Oui. É de fé, koman i lé ? I pran bien desou ? Ah oui. Bon kalité de boi, in. Oui. Nou mont bien bann demoun i gard anou la. Bin, nou mont azot bien, de fé, i zoué pa. Ah, ou mèm i alim tousala, ah oui, oui, i okip out zafèr. Ah oui, dopi 13 an, mi fé la kuizine. Dopi 13 an ? Oui. Ah, bin la, le sivé, kan... A laz 13 an. Ok, ok. Bin la, apré, o nivo zingrédian, tomat, tousa, ou la fine préparé out ti pla ? Ah oui, mon pla tomat, la, voilà. Tomat, zoignon, kat zépis. Voilà, donk in ti pla bien garni, tousala, i fo pou in sivé kanar, alor. Ah oui. Donk la, kosa ou néna in ti pé andan la ? Andan la, zoignon, kat zépis, ouais, tomat, é lay avèk poiv. Mé lé miksé, sa, in ? Oui. Dakor. É la, ou néna out ti boutèy luil tout koté ou ? Oui, atann, pa le boutèy de vin. Dakor. Ok, lé bon, alor. Alor, zot la vi, zot la vi le ti vidéo. Ma di azot, in, kalité zimaz té pa tro top. Parske sa, sé in ti vidéo té dat 2012. 2012. 2012, donk ou la vi koman lété. Ah, donk, oui. Ou mèm, kan ou la fé, kan ou la revi se vidéo, té pans pa mal ankor. Ah, moin mèm, mi té pans pi si ou lavé. Oui, bin non, moin la gardé sa. Sa, sété in ti souvnir, parske ou koné, défoi, kan ou di demoun ou néna in afèr, le moun, défoi, la, li pa oblizé de kroir aou. Mé la, omoin, la, ou la vi, é la, nou la pu montré o zaboné, tout le moun ki rogard. Oui. Donk, la, banna, i pé dir osi, té, bin, marmay la, donk, sé pa rienk zordi, navé lidé la. Dopi lontan, navé se lidé la, oui, oui. Donk, ou la vi, le ti sivé kanar ke ou lavé fé, sété an 2012, é la, nou, 2024, dan zané la pasé. Ah oui, oui, oui. Dan zané la pasé, é la, ou la vi, nou la gingn dékolé sèt foi si. Oui, voilà. In, nou la gingn dékolé, li lété touzour dan la tèt. É la, nou la gingn dékolé, donk, moin lé bien kontan. Ah, moin osi, té kontan voir le vidéo la. Bin oui, é ou mèm, sinon, koman ou trouv in pé la, mintnan, le Manzé Kréol, sété an 2023, 24 ? Ah, mé bien, i fo kontinié, o kontrèr. Oui, bin oui, nou éséy fé tout pou kontinié. Ou la vi koman nou fé, nou prosédir, oui, voilà, tousa, sé sa, oui. Donk, lé bien, donk, bin, ou la vi, ou lé touzour la mèm. Ah, touzour la. Ou lé touzour la mèm. Touzour. É sou in not sistèm, oui, in, la, nou lé pi fé de boi tro. nou lé, koman, résho. Spésial résho. Voilà, spésial résho, mé nou lé toujour la mèm. Oui. Épi shakinn i partisip osi. Oui, bien sir. Donk sé sa lé bien, shakinn i trouv in ti zafèr. Donk sé la lé bien, voilà. Oui, oui. Donk, bin, ou mèm ou néna in ti zafèr pou di, sinon, pou fini le ti antretien, in ti antretien, nou va dir. Bin, moin, mi di, bin, i fo kontinié manzé, fé résho. Ouais, spésial. Lé spésial résho. Mé mi di, fo kontinié. Épi, bon, tout moun i donn la min, é tout ansanm, i fé. Nou va avansé. Ah, bien sir. Bin oui. Bin voilà, tout bann zaboné ki rogard, tout le moun ki rogard, bin, mèrsi azot, in, parske la, mintnan, astèr, la, nou sa komans fé le pork soja, parske Jordan i atann anou, anou pou fé lanboutéyaz, in. Donk la, nou la fé in ti pé lanboutéyaz, parske na lontan té tien amoin a kèr de fé in ti antretien konmsa, de dir. Épi osi, koné nout ti lémision, nou fé konm bon nou sanm. Oui. In, konm bon nou sanm. Nou fé konm nou konpran anou, in. Oui, oui, voilà. Nou fé konm nou konpran anou. Épi nou travèrs konmsa, konm di, nou gard pi dèrièr, nou avans. Oui, voilà, sé sa. In ? Donk voilà, bin, mèrsi azot. Bin, zot té avèk Yohan Segatier aswar, é pa bezoin mi di, mé mi présiz toujour. Bin, nou rotrouv é rès a lékout é rès o vizio osi, si Manzé Kréol spésial résho. É nou rotrouv alor, bin la nou sava Jordan vit fé, parske li néna ankor son kari pou fé, pork soja aswar, in. Alé, nou sava, nou rotrouv. A rotrouv. Alé. Alor Jordan, kosa i di in pé la ? Bin, lé la, lé la, bin, la, nou lé toujour la mèm. La ou la vi, in, moin la fé in pé lanboutéyaz. Bin, pa grav, sa. Pi talèr la ou té pou atann. La, sété, bin, mavé dé ti mo pou di, é avèk Irène Tanja, ou la vi le ti antretien. Oui. Donk, bin, la, mintnan, nou lé pré, mi voi la, ou lé la, ou la fine prépar out viann, ouais, le viann. É la, le marmit lé la. Ouais, le karay. Le karay, la, de luil lé sho, la boukan lé dedan. Bin, mi voi, mi voi. Bin. Alor, mi voi, mi voi ke la, ou la fine paré, bin, ou na le soja, le soja, tout lé la. Le soja lé la. Bin. Alor, Vigana osi, ou la vi la, alor Vigana, koman ou trouv in pé aswar pou le pork soja ? Lé zafèr lé bon. In, lé bon, in ? Ah oui. In, lé la, in, la, aswar sa bien dégisté, nou la, in. Banna laba, la fine okipé osi. Oui. In, le ti lékip Manzé Kréol, aswar nou lé la, nou tout. Ah, bin, lé super. Néna ankor pou fé, néna ankor pou oir, non ? Néna ankor pou alé. Ah, néna. Néna ankor, néna ankor. Bin. Donk la, ou aswar, ou lé manèv Jordan, alor ? Zordi, bin, manèv zordi. In, in ti binom, Jordan, in, kosa i di ou ? Bin, in ti binom, bin. In ti binom, aswar, zot dé, bin, lé top, sa, té. É bin, konm i di, toultan moin lé manèv. Ou la fé, bin, moin osi fo amoin manèv. Ah, bin, té, ou na rézon, ou na rézon. Oui, i fo tanzantan, i soulaz, i soulaz, in. Oui, bin oui, ti kou d'min tanzantan. Ah, bien sir. Alor, Jordan, bin, la, la marmit la fine shofé, la. Fine shofé. Bin, la, sa komans mèt dedan, la, ou voi koman sa shant, in. Bin, fé shant ali, la, nou alé, la, nou alé an dirèk. Atann, ma fé shant ali in kou. Bin, lé bon, anvoy. Ah. Ah, i shant, la. Ah oui. Ou antann ali bien, la, in ? Ah oui, ou antann ali bien. Ah oui, lé super, lé super. La, mi voi le bann viann lété la, sa viann, la viann fré ankor. Oui, ah oui, la viann fré, la parti rodé se matin. La parti rodé. Bin, se matin, parti rodé. Oui, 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 oui. Bin. É la, ankor aswar, bann zinvité fine arivé, la. Oui, fine arivé, ah, bin, banna talèr la, banna talèr la, koné, la, di amoin. É bin, kèl, koman fé kui, zot la fin. Bin, la fin, bin, konm i di, sa la fé sa vit, sa. Bin, ou voi pa, la, talèr la, tout lé la, bin, la, vien, zot sava laba, zot. In ? Bin, zot sava laba, donk, zot va atann anou, bin, mi di, bin, alé, alor. Alé, toujour, apré la nuit. Bin, anou, nou va ni. Bin. Mé la, dan tèt, kan zot i antann la, le marmit i shant, koman shant, lé kontan, mé. Ah, lé kontan, zot la. Kontan, zot. Ah oui. Ah, bin, lé super, sa, Jordan. Alor la, zot i voi, pétèt i rogard, bann zaboné. La, sé pork soja aswar. Voilà, le soja lé la. Voilà. Le soja lé la aswar. La, le viann lé fine arivé. É la, kosa fé, ou lès ali rouzi, la ? Bin, la, mi lès ali rouzi, la. Bin, ou lès ali rouzi. Bin. Alor, Vigana, ou mèm, koman ou trouv in pé la ? I voi lé zafèr sa vit. Ouais, sa va vit, in ? Lé pa mové, in ? Ah oui, sé sa. Ah, bin, lé bon mèm, in ? Ah, ah, sa va, sa va, sa va, sa va. É sa va ? Sa va, sa va. Bin, sa va. Ah, i shant, ya. Bin, ou week-end, bin, kan sa nou trouv aou in ti kou, kan sa ou fé in ti zafèr pou nou ? Bientôt, bientôt, ce mois-ci, normalman, dan 2 semèn, kan mèm. Dan 2 semèn ? Dan 2 semèn apépré, la. Ah, bin, lé bon. Le tan travay osi, bin, nou rotrouv lokazion, nou fé in pé osi. Oui, voilà, sé sa. Sé sa, sé ke nou tout apré, ouais, nou lé pa tro disponib. Ouais, sé sa. Nou lé pa tro disponib. Mé sé pou le tan, mé le tan lé la, li. Le tan lé la. Nou va trouvé, nou. Oui, le tan va arivé. Donk, bin, nou lé présé oir aou in ti kou dan lémision, parske lot foi, ou rapèl, ou la fé briani, rapèl ? Oui. Ah, sa osi, té pa mové, hein. Avèk maman, maman té la, ba. Oui, voilà, briani. É sinon sa, bin, Lil Moris, sa, ba, i rogard anou osi. Lil Moris, maman, i rogard anou, in pé la fami i rogard anou. Ah, bin, lé bon. Ah, bin, lé super. Bin, nou pas bann in ti bonsoir, alor. In ti koukou a tout le monn laba, Lil Moris, bin oui, pas bann in ti bonsoir, parske riskab la, banna la i gard anou. Exactement. É va dir aou, apré, va dir, ou koz Moris, mé ou di pa nou bonsoir, donk. Ah, voilà. Ouais. Donk la, n'oubli pa zot, bonsoir Moris laba. Hein, é bone ékout azot osi sur Réunion 974 Musique. Exactement. Bin oui, parske aou, défoi, mi koné, hein, aou lé teknisien pou Réunion 974 Musique. La fine ariv aou. É dayèr, sé gras aou osi, hein, ou la vi la shèn Réunion 974 Musique nèt. Exact. Ou lété la. Exact. Hein, tout le débu, sé ou mèm la fé tout. Exact. Fo dir kom i lé, hein. Sé ou mèm la fé tout. Mé sa, kan i gingn, kan i pé, mé sa, i nou fé. Bin oui, kan i gingn, i fé. É sété ou mèm té la, tout le débu. É ou noré pansé té noré ariv ala, ou ? Té non, mé... Ah, moin non pli. Kan la vi partir, koman di, bin, la lé parti. Oui, é moin non pli, ou rapèl, a shak foi kan mi té parl aou mon lidé. Oui. Moin té parl aou mon lidé, tousa. É apré, néna foi ou la ni tout, ou la mèm sort la kaz, té tan, té moin 1 èr di matin. É bin, é tousa, té pou nou fé le shèn. Té pou komans, té pou di pa kèl shemin pou prann. Voilà, voilà. Nou té, di moman nou la trouv le shemin, di, bin, alon grinpé. Voilà, lé vré, lé vré, lé vré. Nou té komans tou zis, hein. Ah, bin, lé bien, lé bien, lé bien. É omoin, la, zordi, ou voi lévolision. É fo tout demoun i koné, hein, sé gras aou osi, hein. Sé gras aou parske ou la gingn débloké kèlkepar. Ou la gingn débloké. Apré, i di aou dan in bato, si na ke le kapitèn, i gingn pa amenn le bato. Bin non, fo na tout dèrièr, fo na lékipaz osi. Voilà, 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 voilà. É parèy, in lorkès, ou voi, shakinn néna son mizik pou zoué. Voilà, son tan pou fé. É la, nou gingn in zoli mizik. Voilà, exactement. Bin, sé sa mèm. É donk la, bin, lé bien, lé bien, parske ou lété touzour la mèm. É ziska lèr, é bin, bientôt nou va voir aou osi dan in ti lémision Manzé Kréol. Hein, Manzé Kréol. É poukoi pa osi, in zour, an tan DJ osi sur la radio ? Pétèt. Hein ? Pétèt. In DJ sur la radio, i fé in ti pé lanimasion sur la radio pou demoun ékouté. Oui, ba, éséyé, nou va éséyé, bin oui, bin oui, lé posib, hein. Lé posib. Sa, tousa, nou va in projé a venir. Au fur et à mesure, avec le temps, comme il dit, l'oiseau, petit à petit, fait son nid. Exactement. Exact. Ah, bin, lé bon, lé bon. Bin la, mi rovoir, mi sa rovoir Jordan laba. Lé bon. Lé bon, de tout fason, ou rès avèk nou, hein. Oui, parske aou, sé son binom aswar. Kan mèm. Donk, ou sava pa, hein. Lé bon ? Alé. Lé bon, alé, alé. Ok. Alé, Jordan, ke ou la vi, ke i di in pé, la ou lé la, mi voi, lé la, bin, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi la, touzour parèy mèm, hein, lé la. Touzour parèy. Ah, bin, le viann i rouzi mèm, hein. Dousman, dousman, i rouzi. Sa va, li. Bin, li va fé son tan, inkièt pa ou. Ah oui, la, i komans santi lodèr. La, ou la vi, gard le fé desou, hein. Ah oui, le fé lé bon. Hein, le fé, koman i lé, bin la, nou va alé. Ah oui, nou va alé. Nou va alé, nou va alé. Ah, tourn in ti pé, lès pa li brilé. Ah oui, lès pa li brilé, oui, oui, oui. La, li komans sinpleman rouzi, hein. Oui. Ah bin, i voi ali, hein. Ba. I voi, i voi. Donk, aswar, nou répèt, pork soja, hein. Pork soja aswar. Oui, bin, lé bon, lé bon. Bin, lé bon, bin, mi lès aou fé rouzi le bann viann. Ouais, lé bon. Nou rotrouv aou dan in instan, alor. Lé bon. Lé bon, alé, alé. Bon, Jordan, Koman i lé ? Toujour la mèm, toujour la mèm, top, hein ? Toujour, toujour. Ah, la, nou voi lé zafèr, i atann, i atann, i atann. Ben, i atann. É la, mi sa mèt le lay dedan. Oui. Ben. Voilà, fini rouzi tout le viann, la. Ben, tout le viann lé bon, fini. Oui, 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 oui. Ben. Fini, pran dé sos. Oui, oui, oui. Pran dé sos, mèt tout la mèm. Ah, konm i di, fo pa sa i bril. Ah oui. Le fé desou, la, le fé lé bon, hein. Ah oui. Parske, ouais, si sa bril, lé pa bon. Ah. Ah, mé i san bon déza le lay, hein ? Ah oui, i san bon, ben. Sé rienk lay, ou non ? Ah, le ti viann lé déza top, hein. Ah oui, ben, sa mèt dedan. Oui, oui, oui. Koman le viann i pran le gou lay, dirèk, an mèm tan. Ouais, ouais, ouais. Donk, apré, ou fé le pork soja, la, hein ? Voilà. Ah, ben bon. In pork soja. San rien, hein ? Ah. Ah oui. Le karay, on diré, lé in pé tro pti pou li. Ben, non, mé lé bien, lé bon, lé bon, li va alé, li va alé, hein. Oui, dousman, dousman, li va alé, hein. Ah, ben oui. Dousman, dousman, hein. Ah oui, dousman, dousman, hein. An tou ka, i san bon, hein. Ah oui, i san bon, hein. I san bon, mon homme. Donk la, ou koné, bann zinvité la, i atann, hein ? Ah oui, banna i atann. Hein, lékipaz Manzé Kréol, la. Ouais. La mi mèt in ti pé sèl, luil dedan. In ti pé, pa in ta, hein. Oui. Ben. La. É apré, ou rajout le siav dedan. Siav, apré, ben, la mi tourn in ti pé. Oui. An fèt, la, fo pa mèt le fé tro for desou, hein. Fo pa mèt le fé tro for, la. Ben. Dakor. Mèt dousman. Dousman. Ben, koman la fimizèr, li ashèv kui an son tan. Dakor, dakor. Ben. Ah, ben, lé bon, oui. An tou ka, li lé bien zoli. Ah oui, bien zoli, bien zoli. Bien zoli. É la, le soja, poukoi mèt ankor ? Poukoi ? La, mi pran le soja, lé zis la. Bien bon, hein. Ouais, lé top. Ah, ben, ah oui. Ah oui, zoli, hein. Tout i gard anou la, sur Réunion 974 Musique. Dan Manzé Kréol spésial réchaud, aswar, par Jordan, pork soja. Pork soja. Oui. É la, sa rajout le ti soja dedan. Oui. Konmsa, ou voi, mi travay avèk la min, hein. Koman le ti soja, li gingn bien, bien partou. Oui. Épi ou rajout tout dedan, apré ou tourn ali. Voilà. Apré la, tout i pran sa plas, apré, a in moman doné dedan, hein. Oui, oui. Hein, li va pran sa plas, hein. Bah. La, le soja fine arivé dedan. La mi tourn ali. Oui. Lo rès de fé tout. Bin, mi règ ali, lès mi tourn ali. On diré mon kiyèr lé in pé tro pti. Kiyèr lé pti ? Ba, pran le pli gro. Pran la pèl, pran la pèl. La pèl lé méyèr. Bin. Ouais, i komans pran form, in. I komans, komans. É la, ou promié foi ou fé in pork soja oubien ou la fine fé ? Sa sé promié foi sa, le pork soja la. Promié foi ? Ba. Ah bin, kan i gard aou koman, pa fé na lontan, in ? Oui, mé apré, ou koné, kan ou gard, ou gard, ou gard koman i fé, bin apré, ou éséy ali. Oui. Ba, kom i di, fo bien tourné koman, Koman le soja i mélanz bien avèk le viann, le bann sos. Ah oui. É apré, li rès krokan osi. Ba. Oui. La, mi rajout lé dé ti zoignon dedan. Ouais, zis pou di, gingn in ti dékor dedan. Oui, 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 oui. Apré, pou gingn le gou ti gou zoignon osi. Voilà, ou mèt le bann zoignon tout, koman i gingn in ti gou dedan, hein. Ba. Dakor. Sa sé zoignon péi, sa, par kont, hein. Ah oui, ah oui, ah oui, voilà, oui, sé zoignon péi, sa. De tout fason, ou koné, Manzé Kréol, anou, nou fé rienk èk zafèr lokal, hein. Ah oui, lokal. Ah oui, nou sa bazar, épi nou sharkitri, lokal, lokal, hein. Nou fé travay prodiksion La Rényon mèm. Ah, lé zoli, li, hein. Ah oui, la, la. É la, astèr, kosa i fé ? Lé fini, poukoi ? Lé fini, la, pou ? Bin la, pou moin, lé fini. La, fo zis mi gout ali pou oir si na asé d'sèl, si fo mi rajout in ti pé siav dedan ou pa. Oui. Ba. Dakor. Alor, Jordan, bin la, konm mi voi la, ou la fini la, non ? Oui, bin la fini la. Ah bin, lé super la. Ah oui. La fé vit kan mèm, hein. La, konm la, la, ouais, dan marmit, hein, la. Bin. La, la fini. La fini. Bin. Donk la, i rès pou dégusté, ah oui, la, i rès zis pou pas la dégustasion. Ah, ah. Bin la, bann zinvité la, i atann amoin, bin la, fin sa la. Mi voi, mi voi. Bin. Bin, Jordan, bin, moin déza, mi tien a remèrsié aou. Bin oui. Mi remèrsi aou d'avoir fé se bon ti pork soja pou nou aswar, oui, avèk tout lékipaz. É bin, mèrsi aou de partisipé a shak foi lémision Manzé Kréol spésial résho. Ah oui, bin apré, konm i di, bin la, ma pi bezoin prézant amoin apré. Oui, bin, nou koné, mé apré, défoi la, koné, na touzour in nouvo ou in nouvèl, oui, voilà, ki ariv sur la shèn, donk i fo toultan répété, toultan répété. Bin oui, i fo. Konm a shak foi mi fé la radio, hein, mi répèt souvan parske défoi, ou koné pa ki ariv dési, zot i ariv an kour de rout konmsa, bin, i fo zot koné si koi zot la arivé, ou konpran ? Voilà, sé sa, oui, voilà, oui, oui. Donk, bin, mèrsi aou. Mé de rien. É bin, konm i di, bin, nou retrouv anou pou le proshin émision, alor. Lé bon, sé proshin émision. Lé bon ? Lé bon, alor. Alé, bin, nou di tout le moun bone soiré, nou retrouv. Bone soiré, nou retrouv. É bin, la proshèn foi. À la prochaine. Dan Manzé Kréol spésial résho. Ah oui. Lé bon ? Lé bon. Alé, nou retrouv. Alé, nou retrouv. Alé.